Leia omale mugav ja sobiv asend, kus saaksid rahulikult ja segamatult järgmise poole tunni jooksul viibida. Korda taotlusi mõttes selgelt ja keskendunult järgi. Palun hoia oma tähelepanu kogu meditatsiooni vältel täielikult kohal. Taotlused, kus lausutakse minu laps, lisa neile lõppu oma lapse eesnimi. Ja kui oled valmis alustama, siis lõdvastu, usalda ja sulge silmad. Hinga mõned korrad sügavalt sisse ja välja. Aeglaselt ja rahulikult. Too kogu oma tähelepanu kohale. Ruumi, kus sa viibid. Too kogu oma tähelepanu enda keskmesse, enda kehale, siin ja praegu. Unusta hetkeks kõik võõrad mõtted või pane need lihtsalt kinni, kohaselt, kui nad esile kerkivad. Taju ümbritsevad. Taju ise ennast. Ja taotle. Ma olen täielikult kohal. Nüüd, siin ja praegu. Mina olen kohal ja lõdvastan end. Tunne, kuidas sinu keha muutub järjest raskemaks. Ja vii tähelepanu ükshaaval oma keha piirkondadesse, lõdvestades kõik oma keha osad ükshaaval. Lõdvestan oma pea. Lõdvestan oma otsa esise, kulmud, näolihased, põsed, suu, lõua. Lõdvestan kaela. Lõdvestan ja vabastan pinged oma õlgadest, oma seljast, kätest. Lõdvestan oma käelabad, sõrmed, oma kõhu, reied, sääred, jalalabad ja varbad. Kõik kogu keha. Kontrolli pealaest jalatallani, et su keha oleks täielikult lihaspingetest vaba. Vajadusel vabasta need veel.
ja kinnita. Ma olen täielikult üle terve oma keha lõdvestunud. Nüüd, siin ja praegu. Nüüd too vaikselt oma tähelepanu enda keskmesse, enda sees, enda peas. Taju, kas märkad kõrvalisi mõtteid enda sees? Ja taotle. Minu sees valitseb täielikult tühi ruum. Ma loon enda sees tühja ruumi nüüd, siin ja praegu. Ma lahustan ja vabastan endast kõik üleliigsed mõtted. Ükskõik, mis teemad minu tähelepanuga ei vajaks hetkel. Ma tegelen nendega peale meditatsiooni. Või annan need kõige olemasoleva loojale lahendamiseks. Ma vabastan täielikult endast kõik esile kerkivad mõtted kogu meditatsiooni vältel. Ja kinnita. Minus valitseb rahu. Minu kehas valitseb rahu ja tühjus. Minus on täielik mõtete tühjus. Ma hoian enda sees tühja ruumi. Minus valitseb vaikus. Mina olen vaikus. Taju seda püha tühja ruumi enda sees. Ruum, mis ei sisalda mitte ühtegi mõtetega pilti. Ja jätka. Mina olen vaimulend oma kehas. Ma olen puhas vaimulend oma kehas. Olen looja oma kehas. Olen puhas jumalik looja oma kehas. Minu mõte on loov. Minu mõte omab loovat jõudu. Minu mõte
minu soovid ja taotlused on pühad. Ma tõstan end kogu oma olemusega. Tõstan välja tihkest, raskest, maisest sagedusest. Nüüd, siin ja praegu. Tõstan välja kollektiivsest ühisteadusest. Ma tõstan kogu oma olemuse, oma keha ja energiasagedust, nüüd, siin ja praegu. Tõstan kogu mulle kuuluva energiasagedust kõikidel olemise tasanditel korraga. Ja edasi kujutle, kuidas sa hakkad kerkima siit maa atmosfäärist kõrgemale. Ja lausu. Ma tõstan kogu oma olemuse puhta loove energiatasandile. Tõstan kõige olemasoleva looja algenergiasse. Ma olen otsustanud liikuda kogu oma energiaga kõikidel minu olemise tasanditel universumi kogu ilmaruumi keskmesse. Ma olen otsustanud liikuda kergusega nüüd siin ja praegu loome energiasse. Mis on loonud kõik galaktikad ja universumid. Teadlikusse, absoluutsesse, puhtasse, valgusesse nüüd. Ja kujutle, kuidas sa nagu liftiga tõusad, kerkid ja sööstad valguskiirusel mööda tähtedest ja kõikidest galaktikatest universumi keskmes olevasse, helevalgesse, puhtasse energiasse. Liigu otse selle valguse keskele. Ja kinnita. Mina olen kõige olemasoleva looja teadlikus energias. Olen üks universaalne puhta algloome energiaga.
olen kogu universumi ja kõik galaktikad loonud loojate looja energias. Tema olemuses kõrgemas teaduses. Olen absoluutses valguses, rahus ja armastuses. Olen puhas looja. Rahulikult taju kergust endas ja enda ümber ja näe valgust kõikjal enda ümber. Puhast elavat valget valgust. Tunne, et oled osa elavast valgusest. See valgusenergia omab teadlikkust ja teadvust. On kõige loomise algus, tugevaim ja ületamatuim energia. Ta kuuleb, näeb, tunneb ja reageerib sinu mõtetele. Ja alusta oma lapse toetamise ja häälestamisega. Võta enda vaimu silmas energeetiliselt enda tähelepanu alla oma laps. Kujusta teda kergelt enda ees, nimetades ta nime või lausudes. Ma võtan oma tähelepanu alla oma lapse ja nimetama lapse nimi. Kogu tema energia ja olemusega nüüd. Ja näe last vaimu silmas enda ees või taju tema energiat. Ja anna taotlused. Kõige olemasoleva looja, ma annan taotluse, et minu laps ja nimetada nimi tõstetakse täielikult välja kogu oma olemusega nii kehalisel, füüsilisel tasandil ja vaimutasandil. Tõstetakse täielikult välja tihkest duaalsest energiast nüüd, siin ja praegu. Ma annan taotluse tõsta kogu talle kuuluv energia välja maisest kollektiivsest ühisteadvusest. Piiravast ja kontrollivast ühisväljast ja selle mõjudest. Palun vabastada täielikult minu laps
kõikidest mõjutajatest ja mõjudest. Mis ei teeni tema olemist kõige kõrgemal ja paremal viisil. Ma annan korralduse ja taotluse vabastada minu laps ühisvälja ja tuaalse energia piiravast mõjust. Annan taotluse tõstada kogu oma olemusega kõige olemasoleva looja energiasse. Puhtasse valgusesse, just nüüd, siin ja praegu, ükskõik, kus mu laps ka hetkel ei viibiks. Ja sa võid näha või kujutleda, kuidas laps kogu oma olemusega tõuseb terviklikult just kui hallist või tumedast udumassist välja kõrgemale kõrgustesse, helevalgesse valgusesse. Ja jätka kaitse loomisega. Kõige olemasoleva looja. Mina taotlen oma lapse ümber tugevat ja mõjutamatud kaitseenergia moodustumist. Ma annan taotluse ümbritseda minu lapse keha ja kogu tema olemus terviklikult. Kõikidel olemise tasanditel läbimatu ja mõjutamatu kaitsva valgusega. Minu laps on ümbritsetud püsivalt ja jäädavalt nüüdsest hetkest alates kõige olemasoleva looja algenergiaga. Läbimatu, kõigutamatu, mõjutamatu energiaga, mis on loonud kogu universumi. Mina taotlen oma lapsele ja nimetada eesnimi. Taotlen puutumatust nii füüsiliselt kui ka vaimselt.
kõikide madalasageduslike ja kahjulike energiate suhtes. Mina taotlen oma lapsele ultimaatset puutumatust kõikide nende energiate ja olukordade suhtes, mis teda kõige kõrgemaks hüvanguks ja heaoluks ei teeni. Minu laps on häälestatud viisil, et nüüdsest hetkest alates jääb ta täiesti puutumatuks ükskõik mis ohtlikes või kahjulikes olukordades. Ta on ja jääb igal olemise tasandil ohutult ja turvaliselt puutumatuks. Ükskõik mis viisil, igas hetkes, nii öösel kui päeval. Olgu kaitse minu lapsele püsiv ja jäädav. Ja kujutle või näe, mis moodi lapse ümber hakkab moodustuma tihe valguskookon, muutudes järjest heledamaks ja tugevamaks. Las valgus voolab tema külgedele, ette, taha, alla, pea kohale ja kõikjale tema ümber. Näe, kuidas see valguskook on ja sfäär laieneb ja muutub järjest eredamaks, tugevamaks ja läbipääsmatuks. Ja kinnita. Nüüdsest hetkest alates on minu laps ümbritsetud igal hetkel täielikult puutumatu, ligipääsmatu ja mõjutamatu kaitseenergiaga. Tema eest kannab hoolt kõige olemasoleva looja teadlik energia. Minu laps on täielikult toetatud, armastatud, hoitud, kaitstud ja juhitud valguses.